Salm 110, di David, salm. Sentence dal Signôr al gno Signôr: Sentiti a la mê diestre, fin che o varai metûts i tiei nemîs come un scagn pai tiei pîts. Il Signôr al slargje di Sion la mace de sô fuarce, par che tu paronis framieç dai tiei nemîs. Al è to il podê te zornade de tô potence, tra sflandôr di glorie sante, dal grimp da l'albe jo ti ai gjenerât come rosade. Il Signôr al à zurât e no si pentìs par mai. Tu tu sês predi par simpri sul stamp di Melchisedec. Il Signôr al starà a la tô diestre, al fruçarà i rês te dì de sô rabie. Fra i forescj al fasarà justizie, al ingrumarà i cadavars, ur sfracjarà il cjâf tune grande vastitât di tiere. Par strade al beverà l'aghe dal riu, par chel al tegnarà alt il so cjâf. Salm 111. Aleluia. I disarai graciis al Signôr cun dut il cûr, tal consei dai juscj e te assemblee. A son grandis lis voris dal Signôr, chei che i tegnin a van a cirîlis. Sflandôr e maestât al è dut chel che al fâs lui, la sô justizie e dure par simpri. Al à lassade memorie dai siei spetacui, al à dûl il Signôr e al è bon di cûr. Ur à dade la bocjade a di chei che lu rispietin, dal so pat si vise par simpri. Al à pandût al so popul la potence des sôs voris, i à dade a lui la ereditât de int foreste. Lis voris des sôs mans a son veretâts e justizie, i siei comandaments a durin par simpri. Simpri compagns cul passâ dai secui, a son di meti in vore cun fedeltât e cussience. I à mandade al so popul la redenzie, al à stabilît il so pat par simpri. Il so non al è sant e teribil. Il timôr dal Signôr al è il cjaveç de sapience. A à sintiment chei che lu metin in vore. La sô laud a dure par simpri. Salm 112. Aleluia. Fortunât l'om che al à timôr dal Signôr, che tai siei comandaments al cjate la sô ligrie. La sô dissendence e sarà potente su la tiere, la gjarnazie dai juscj e sarà benedide. In cjase sô al à onôr e bondance, la sô justizie e dure par simpri. Come une lûs si impie tal scûr pe int oneste, buine, plene di bon cûr e juste. Fortunât l'om che al à dûl e che al impreste, che i fâs i siei afârs cun justizie. Il just nol cloparà par mai, al sarà ricuardât par simpri. Nol varà pôre di nissune brute gnove, al è salt il so cûr, parcè che dal Signôr si fide. Il so cûr si sint sigûr, nol varà pôre di sorte, fin che nol vincerà i siei nemîs. Ur à dât ai puars cence misure, la sô justizie e durarà par simpri. La sô fuarce si alçarà di glorie. Il trist al viôt e si emple di rabie, al cruste i dincj e si rosee dentrivie. La golate dai triscj e larà a finîle in nuie. Salm 113. Aleluia. Laudait, fameis dal Signôr, laudait il non dal Signôr. Il non dal Signôr che al sedi benedît, cumò e par simpri. Dal jevât fin tal lamont dal soreli, che al sedi laudât il non dal Signôr. Il Signôr al è il plui alt sore ducj i popui, plui alte inmò dai cîi e je la sô glorie. Cui isal compagn dal Signôr nestri Diu, che lassù adalt si sente e che a cjalâ jù si plee sui cîi e su la tiere? Dal pulvin al tire sù il misar, e il puar dal ledan al jeve, par fâlu sentâ cui princips, cui prins dal so popul. Al fâs stâ te sô cjase la sterpe, tant che une mari che dai siei fruts si glorie. Aleluia.